Iyya-d ḥeqqa ad nemḥemmal, ad nruḥ ad d-nezzi akk i ddunit, ad nruḥ ɣer tmurt-nni n Lud Patrac, ad nruḥ ɣer tmurt-nni tebɣiḍ ad truḥeḍ. Ur cfiɣ ara isem-is, yak teẓriḍ ur ḥriceɣ ara i la géographie. Ad nruḥ yal tiɣmert ad tt-naweḍ, ad neddu f aɣyul, labin deg utraktur, ɣef uvilu, d aḍar, awi-d kan mi telliḍ. Iyya-d ad nerwel i wuccanen i iḥettben acḥal n tikwal i yi-d-tenniḍ ḥemmleɣ-kem, acḥal d tajeǧǧigt i yi-d-tewwiḍ, neɣ d adlis i yi-d-tuɣeḍ. Iyya-d ad nafeg, ad nruḥ, ad neṣṣeɛṣeɛ tiggura, ad nerẓ ṭṭwaqi, ad nessexleɛ imcac, ad nergem lǧiran. Ad nidir s tayri akked yidlisen, akked ciṭṭaḥ n lqahwa taberkant, xersum agubli taṣebḥit. Ad nidir s tayri d tmedyazt, ad ak-d-awiɣ isefra n Si Muḥ Umḥend, anda i d as-yenna: "Ur d-cqiɣ ara deg yitran, imi iḥemmel-iyi waggur." Ur ẓriɣ ara ma d asefru-ines, maca iɛǧeb-iyi-d. Ddunit akk ad tuɣal d axxam-nneɣ, ad d-nesɛu 8, 30, 40, 120 igerdan. Mi yekkat ugeffur, ad d-neffeɣ deg yiḍ. Yak nekkni mačči d lkaɣeḍ ad nefsi. Lkaɣeḍ neqqar-it. Ddaw ugeffur ay d-tecnuḍ zeddak. Limer mačči d nekk, tili anta akka ay d nekk? Yernu ɣas ulac-iyi, yak tili ay d-tesnulfuḍ. Deg uzal, mi ṭṭsen akk medden, nekkni ad d-neffeɣ ad nexdem la course. Yerna win yewwḍen d amezwaru, ad iḥemmel wayeḍ akter. Dɣa ad naweḍ kifkif, ulac win ara yeǧǧen wayeḍ. Ddu fell-ak, aḥerc, ad nruḥ ad d-nezzi akk i ddunit. Nekk aql-i zwareɣ s allen-ik, ma d keččini, tebɛed s ul-iw. Deg uzal, mi ṭṭsen akk medden, nekkni ad d-neffeɣ ad nexdem la course. Yerna win yezwaren wayeḍ ad t-iḥemmel i lebda, dɣa ad d-naweḍ kifkif, wa ur yettaǧǧa wa.